Pakai aphai ti lou sei ding kahepoi. Amasapen in kipat masangin taona nei inge kati. Ka Pau Pathen lungsetna dimset, Hepa, tu phat tah hin hilai hin nacha lhinglou lhasam, hetna neilou, chihna neilou, boltheina imacha neilou hi ka sopite, ka u ka naote, namite masanga kahung dingin ahi. Kaseidoh ding nadei le nangman in kakam hin mangchan lang. Kagel, thah beh kageldoh ding le nangman kalungthim hin mangchan lang. Ka o, kalei, nanga nin pen lang. Nang thu kaseidoh a, nang o a mi najah theina dingin nangman neipanpi ding katao ahi. Nangman neihetchen mama in, kei kakihetchen sang nangman neihet in. Pakai neidinpi in lang. Kaseidoh ding hi tunia hi lhagao dinga phatchomna hithei in nangman neipanpi diuvin ka Pakai Jesu Christa min theng kathum ahi. Amen. Bible chang khat hin sim utin. Zechariah bung 4 chang 6. Eipao a sim thei khat in sim thei o. Chuphat in aman jong kajah a aseiyin, hiche hi Zerubbabel henga thu kisei ahin, Pakai thusei chu ahi, thanei vang le thahat vanga hilou ding, amavang keima lhagao a vanga hiding ahi bouve, tin thanei pen Pakai in asei je. Thanei vanga, thahat vanga hilou ding. Ahivang spirit a kona ahi ding ti. Not by might, nor by power ti chu. Ithahat nau le ibol thei vang uva lhagao thei mu diu poi ti chu. Chuti le nang le, Dara Singh kiti ho, Samson kiti ho, nasot a mu diu ta chu. Na, ahivang lhagao thei mu. Jal a ding, kei hi, neithem diu, kan ti min. Iti a nahap, iti ham a pan hin, kanop che, kanop che, kanop che, kamitlhi mo lun lun jing, kalung mo hel hel jing. Iphang khat, min thu, iphang khat se kamitlhi mo su thei. Ahin kei jong, katao jong, kamitlhi mo lun lun jing iphang khat. Kalung mo hel hel jing in. Tuchung ka u le ka nao hung doh chun achi, ka lunghel imacha bol thei lou lum kai kam e. Tua bang ka lung mo hel hel, tuna hi, i kikhen phat le kei ka lunghel a ma tha de kei chu mi ve ta. Tabang chu kahin kei, tulai ka dinmun hi ka thi va ning ngam kha jong ka thi ka le. Ahi chu, ka lunghel dan hi chom chu. Mi khat toh kivom Thangboi toh ka kivom tup chan a an da tha chu pang ka lungleng mang kei ve ta, ka lunghel hel kei ve ta. Ta chu kom chu. Ama toh hin, aka ka le nang kei ji ka kheu yon. Ai da tha pa ka lunghel hel ji ve ta. Ta kom chu. Ye chu, nin hethem uvin lang. Ka hung kah nam na nin hethem. Ti banga chu, Lhagao Theng hi, i desire mai mai u ham, ahilou le necessity ham Lhagao Theng hi. Is the Holy Spirit your desire or is it necessity? Na, chu ka doh nom. Lhagao Theng hi desire mai, i ngaichat mai mai u le, i mu lou ding. Lhagao Theng hi alou thei lou. Bu khu eiho necessity chu. Nati lou ha. Tui hi necessity chu. I hainau hi kha hu necessity chu. Chi jao lou nahin thei e. Takam le, na sim le chu ni, minute jan nahin thei de, nahin lou de chu. Necessity chu. Bu jong hi very necessary. Aye bu jao lou ni ja hin thei diu. Ja chu jing ka ni hai be be jong chu na. Tui jong i don chu. Cha chu desire kiti chu phamin deichat mai mai. Tamang chu desire chu. Atheng sana chu na. Ngaichat, deichat, ahivanga desire lou chu necessity lou pi chu. Nati a. Tua hi, Lhagao Theng hi necessity hi pong mo a. I ngaichat mong mong va ahilou, alou, ama jao lou a. I hin thei lou diu va, i hol diu ngai ta chu. Ipi dinga mihem in natoh jong. Ipi dinga government service hol, ipi dinga lou na itoh. Hinna dinga itoh. Necessity chu, itoh lou le thi diu chu. Tabang chu Lhagao Theng ngaichat dan u hetchen lou va le. Lhagao Theng chu mai mai a, Christian tia Lhagao Theng nei diu ti mai mai lou, i nei lou diu. Bu neh lou va chu thi diu chu. Ahivang chi thi chu temporary chu. Lhagao Theng na nei lou va na thi le temporary talou chu. Permanent chu. Nati lou ham? Chua chu, hoi joh chu poimo ham? Bu neh louva kathi thei chu. Ahivang Pathen katahsan a Lhagao Theng kanei a le, kahin kit teitei, Jesu Christa hung katho kit ding chu. Amavang, tua Lhagao Theng kanei louva chule, kathi teitei ding compulsory. Jesu Christa hung le kathi lou ding. Kahin, katho lou ding. Second resurrection tiu tuin ka chu, si. Mi chonse ho thi, tho ni katho ding chu. Chijeh chu huhhing nam talou chu. Hoiten kasopi toh geltoh chet leu chun, Lhagao Theng poimo dan dan chu mi jouse sang poimo chu. Chuche hol lou diu ham, ihol teitei u ngai chu. Na. Lhagao Theng hi Pentecost nia chu Lhagao Theng kimu lha ta chu. Anom chan in tua Lhagao Theng nei thei chu. Anom chan in ahol chan in mu teitei diu chu. Kanei poi tiu le hol lou diu chu. Kei jong kahol lou a, kahol tahtah lou a, kamu tahtah lou chu. Kanei poi vang kati lou pi chu, Lhagao Theng. Kanei chu, ahivang, kanei tahtah phat sa constant a kanei lou chu. Nangho jong anei lou khat cha nanei soh kei u chu. Jai ni khat na kasei bang, Lhagao Theng nanei lou le, lau hi be be tau chu. Ibol pi nung kihol diu lai a. Lhagao Theng nei lou, a worker Lhagao Theng nei lou, ibol a chu gon diu. Agon momo lou diu chu. Chi sanga chu football, ahilou le pam khat. Ina na kitoh diu chu lai. Thursday hung tau chu, Friday. Ni ni toh diu, tuni ni thum chu. Na, ina kichol lou diu chu. Lhagao Theng nei jo chu. Ahivang, this is not enough. Chi hi lhom nalai chu. Na. Lai in sim tring kei ale kathip lou. Kan sim le ale thi thi kan le, ale thi thi kan le. Selected Message, book 1, page 121 a chu ti. Ati a ta se chu. Injo a chu, injo a pa chun chi ve tring, Bible chang chu. Not by might, nor by power, but by the Holy Spirit ti chu. Chu ho jal a hi, that the work will be finished on earth ti chu. Leiset chunga tua gospel, three angels message isei jeng chu. Three angels message, galjang ten ajana diu, pangjang ten ajana diu, chon ajana diu a chu. Lhagao Theng ngai chu. Lhagao Theng ajao lou a le itin jong galjang ten ipi ham chi Seven Day Adventist message a het momo lou diu chu. Lhagao Theng nadim lou a le aja momo lou diu chu. Lhagao Theng kadim lou a Tuibong a jong houbung len pen diu aban kachal lou diu chu. Kachal momo lou diu chu. Central Church houbung lui pen chu chal momo lou diu chu. Koima cha chal lou diu chu. New Life a jong, eiho dinga chu Seven Day Adventist kho um masapen chu eiho a Thadou Kuki speaking lah dinga. Eiho sese lou. Kuki as a whole ti taute Manipur a Kuki as a whole a number one la chu. Paite lah a um lou lai, Tedim lah a um lou lai, Zou lah a um lou lai, ei lah a um, koima cham lou lai. New Life khu number one chu. Church, Seventh Day Adventist Church kiphuna. Organized church masapen. Jing chu na organized church masapen jong nalai chu. Ahivanga chu, Lhagao Theng ajao lou, chiva la khang talou diu. Tang kisu tau chu. Theng sana chu. Kisu lang mano. Lhagao Theng ajao lou. Hia chu Lhagao Theng apai, apai, ma Lhagao Theng jao lou a chu na ijou lou diu ti chu. Bible, Zechariah bung 4 chang 9 a chu. Lhagao Theng jal a ijou diu ti chu. Selected Message book 1, 121 a chu. There is nothing more important for us personally. Eiho, ichang keiya dinga, chi sanga poimo imacha umpoi ti chu. For the church as a whole, than seeking the outpouring of the Holy Spirit in heaven. In heaven ti chu. Eima individual hen ding, houbung as a whole a ding jong le. Imacha dang a poimo poi, Lhagao Theng vana kona hung kibung lha pa Lhagao Theng. Ichan diu kala poimo, imacha umpoi ti chu. Chule, chilai hin si, Lhagao Theng chu the most precious gift ati chu. Lhagao Theng chu na. Jesu Christa dinga thilpeh alen pen aman tam pen chu Lhagao Theng ati chu. Thil lang jouse sang. Cha chu, chi Lhagao Theng hi eima individual ding hen lang, houbung a ding hen jong le, houbung as a whole a ding hen jong le, Lhagao Theng vana kona hung kibung lha, Lhagao Theng inei diu kala apoimo umpoi ti chu. Eiho dinga Lhagao Theng chu revival. Revival ipi ti chu ipi ham? Kisuhlimna, thanopna, potthona, revival neilou chu, houin koima kai pei lou chu. Ikai jong la, hahsa sasa. Revival neile chun koima chan houin chen ti lou di chu. Revival nanei le koima chan Pathen thu sei o ti lou di chu. Revival nanei le koima chan tao jong ti lou ngai chu. Revival nanei le koima chan Bible sim jong ti ngai lou chu. Revival nanei le koima chan, chuchu bol tha ho ti ngai lou chu. Revival chu lipna ahi, chuchu nei poimo pen ahi ti chu. A revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our need. Revival. Pathen na revival dihtah neipa ho dinga hi mantam pen le apoimo pen le angaicha pen ahi ti chu. To seek this should be our first work. Hiche hol ding ho dinga inatoh u amasapen hi teitei ngai ti chu. Akhoh dan chu Mrs. White asei chu. Mrs. White hi, eiho jouse dinga, hesoh ipa, ithemgao nu ahi. Min, vannoi leiset atahsan lou dimset le ta. Ahivang eihon hesoh kei ama hi prophet ahi ti chu, themgao ahi ti chu, tampi tah thusei jouse guilhung ta chu. Chule la Bible asei a, ni nungnung nia houbung dih chun themgao nei ding ti chu. Houbung themgao nei koima jam lou chu. Akisemthu ngen chin, Mrs. White chu silou. Lekha themlou nu, pol thum ham khat sim nun, lekhabu khojat ajih ho. Lhagao Theng jaolou kon ajih dan. America hi vannoi leiset a lekha themna pen, michingna pen tiu hi a. Ama banga lekha jih tam hi khatcha umlou chu America. Na. Lekha jih tam pen atiu chu America hi. Tichun lai chu. Hia chu Mrs. White asei chu. Aman asei chu. Ama hin ama lunggel a asei. Lhagao Theng in ahetsah asei hia chu. Hiche hi apoimo. There is nothing more important for us personally or for the church as a whole than seeking the outpouring of the Holy Spirit in heaven, in heaven sent revival. Revival, heaven sent revival. A revival of true godliness among us is the greatest and most urgent of all our needs. To seek this should be our first work. Mrs. White asei chu. Eiho changa ding le, eiho church a whole a dinga hi. Lhagao Theng thu ma hung, vana kona Lhagao Theng hung kithot, hung kibung lha ding pa, ithum jing diu, revival nei diu pa kala, apoimo imacha umpoi ti chu. Hia chu phat seh tam, phat nei jouse u chu a isem teitei diu. Hichu athum hon u, api kimu ding ti chu. Inatoh number one ding ti chu. Jesu Christa hung ding hi a delay dan a gel u chu. Lai asei kit chu. The second coming of Christ may seem to be delayed, but our preparation for his return should never be delayed ti chu. Jesu Christa hung ding hi ageisang dan a kilang mai thei. Ahivang eihon ama toh kimutona dinga preparation chu delay thei momo lou ding ti chu. I delay thei momo lou ding. Tuna hi kipat, tuni phat na nei lai, phat pha hi kichon ti lou. Jesu Christa ahung poi tai, i nopsah lou pha, postpone bol ni um lou. Eiho preparation chu delay bol thei lou diu ahi ti jeng chu. Na, i delay lou hel be diu. I pan teitei. Ajeh chu i ti ana thi ding ahi na. Kei jing la kipan nang kiti thei lou chu. Tulai mithi ho hi bel le, seiman, sei thei lou jani a, ipi ta. Masanga Tata Company a chairman pau na, Mistry. Amaho lo hi crore lian mu chu alo jo na. Amaho chairman ho lo. Former ama chu. Iti ni ta Sunday ni chu na. Last Sunday a chu. Aloi khat toh Ahmedabad a kona hung na. Gari a hatol jeh a chu. Sugan aloi pa toh ni ana thi chu. Prime Minister pan a po a po na jing. Aman khatvei lo chu, lhakhat a lo chu, crore lian lo chu na. Nasa mo chu hung thi jo ta chu. Koiham ama chun, chunia chu kathi ding ti, sei ding, he thi ding, nai sai lou chu. Nang le kei jong, inkho kihe thei lou chu. Tuni kikhen diu chu. Pathen in ja, Pathen in, God forbid, na. Pathen in khat dan te. Ahivang kachena vang accident kajo kathi thei u chu la. Nang jong kalal vale ta nalup mani mu pe jong le ya ne. Sei thei lou pia. Hinkho chu kisei thei lou pia. Chiding jeh a chu i delay thei lou diu e, kasopite ho. Preparation nei na i delay thei lou. Tu phat nei pat a ibol teitei diu. Ken kajo vida kasei lou. Kajo lou jeh a kasei phong ken ibol khom diu ti nei. Hia chu pan kaphat ta la diu e. Matthew 25 a chu ipi sei a. Matthew 25 khu nungah 30 lem chu na. Nungah 10 thulem jong hilai a phatah in kijin ti kasim a loupi kasa mama. Nungah 10 thulem ho khu. Achai tokah khu, athao umlou, ahung het masang uva, kibong soh kei, koimacha, imacha difference kimu lou chu. Abonchakei uva chu nungah ahi chu. Nungah theng ahi chu, virgin ahi chu, nungah abonchakei, nungah 10 chu. Nungah virgin lou khat cha umlou ti. Mou lamto ding ahung soh kei u, ahung nukhai um chu umlou pi. Na, chule, thaomei in kipoh soh kei u, thaomei lou a koima hung lou. Moupa hung vai gei ta chu. Abonchakei mou chu. Chichan a chu kibong soh kei u chu. Na, nang le kei jong tuna hi Seventh Day Adventist ihiu chu. Doctrine jong ihet u chu. Na, three angels message jong isei u chu. Chule Mrs. White jong mei khat, prophet ji tahsan chu. Bonchakei hoi nang kei u chu. Koimacha kei lou, koi hi koi kei lou, bon Adventist ihiu kei. Doctrine langa jong, doctrine thusei jong le isei thu, sei soh kei diu chu. Jesu Christa hung ding ngah ti bon hi ngah u chu. Soma khat jong pe soh kei u. Na, tholom ibol soh kei u. Houin chana ipan soh kei, ima jouse ibol soh kei u chu. Tuna difference koimacha kei lou chu. Hiche nungah 10 a banga chu. Ahivanga achaina ni le. Ahung kihet nau chu ipi ham itile. Ahung thoudoh ta chu, mouneipa ahung thoudoh ta chu. Ahung thoudoh phat uva chu mouneipa ahung pha, ahung e ti pa ahung thou le. Adang a chu, amei u hoitah in akou chu. Adang a chu, ani thi go ta chu. Amei trim abol uva le, thiu ta chu. Ipi jeh le. Thao alhom jeh chu. An poh lou hilou chu. An poh chu. Alhom jeh chu. Nang le kei tuna, Lhagao Theng neilou umlou pi jeh chu kei chu. Alhom a le ipan jou lou ding tina chu. Chua chu thao chu ithun jing an ama chu, prepare, mouneipa chu itia hung ding hetlou jeh, hetlou jeh chu. Dimset in, poton dimset in thun u le. Imacha tilou ding chu. Ahivang, an sun lhom jeh uva chu, a imut kah uva chu, ni kichai man chu. Nang le kei jong tuna hi, aden a, den jal dan dan chu. I Adventist hinauva ihinna diu imacha umlou. Soma khat ipeh uva ihinna diu imacha umlou. Na, iberi chep lou jeh uva hinna diu umlou. Ahivanga, ichep lou uva chu thi ding hesa. Na, iju don lou jeh uva hinna diu umlou. Ahivang idon le ithi teitei diu. Hi? Hichu simple chu. I drug neh jeh uva ithi, ihinna diu umlou. Ahivang ineh u le ithi teitei diu ti hesa hi. Choi jouse chu ibol, thilpha jouse ibol. Chung chona chu, Lhagao Theng nisa hi idim teitei u ngai. Jingkah ithou uva le ibol penpen u chu Bible isim diu. Eima personal devotion inei teitei diu. Family devotion a chu Lhagao Theng nangma nachan teitei ding ti kinem hitang. Nangma personal a kona nachan ding chu. Jeh tah le family nabol ding le family hung chang le ama chu chang le. Family a mi nga le mi nga chu nachang cheh in personal devotion nei cheh u tin, jou phat le, family devotion nei taute, hung phat le chu. Lhagao Theng um chu, um cheh chu. Na, eima personal devotion neilou vang chu Lhagao Theng chan lou ding chu. Hia chu, jingkah nilhah phat sa personal devotion ma chu, pai a, poimo ahi. Hia ni kasei tan, Lhagao Theng channa dinga chu, number one, Bible tao ding. Bible sim ding. Ihet kham kham Pathen thu mi koma sei ding. Thum chu, process, imacha lou thum bou chu. Bible sim ding, tao ding, sei ding, chi chu chu. Chi dinga chu, ipi ham, chi hi automatic hung hi ngai chu. Bol thu a hahsa tahtah. Asing, jingkah sa, devotion hahsa behseh jing kadei, thou jou poi, yes. Jingkah vang atang e. Ti ho, jale thei lou chu. Chi lou. Automatically, hiti chan ka imut thei Pathen ka kipah behseh. Ti bol a ka ma tholom Pakai nang ka ngaicha e na. Jesu Christa matah thou chu. Jesu Christa koiman tho ngai lou chu. Peter ya na chu, Peter chu amaho le, la chu proactive pen chu ama nang ka tho lou chu. Nati la. Ama nang ka tho lou. Ama chamta. Jesu Christan. Tunia hi kei Pathen ka hol, Lhagao Theng ka chan, ka ding jou lou ding ti a chu. Matah a thou a Pathen, Lhagao Theng kithum a. Nilhum kei a Lhagao Theng a kipolsa chu. Chuti banga chu nang le kei jong ibol lou a chu. I hithei momo lou ding. Chule numei angol ho, nungah angol ho banga chu Jesu Christa tua hi Lhagao Theng neilou va le, thil hung khoh cheh cheh a pha ding lou chu. Vannoi leiset pha ding gel hita. Phamo cheh, phamo cheh, phamo cheh, phamo cheh, phamo cheh. Tua mi ho a gilou ngol hita. Tua hi kate kacheng thei poi tia, haosapu, na kho chu pi ta, da chu. Na kho a dal dong chu pi ta. Zalen mun a kho dal dong chu. Chi chu nep te chu. Injo la hung kivon nalai te chu. Ai na mi hung kihal nalai te chu. Ta chu nang chu ol a sei peh u chu. Chulai a Adventist ni cheng thei pon nate tia, nangin na kimave na, na jo thu hi kati. Na del lou lai u chu. Ahivang ho chu tai pon na thu chu. Ti dan a chu mi khat in mi kum ti chan cheng ta del lou kiti pon a chu. Chi chu nep te chu. Injo le tolchan in neh ding lai chu. Ka gel chu, kei ka mit lha ka mu chu, school khu, an bol di ka mu chu kei chu. Ipi bol jong nang, ka sei chu. Ipi bol jong le, min di khat le su an che ka, jam tho tho di chu ka ti. Ai bol te te di chu. Gate ka sem chu tau, gate tha ka sem chu. Imacha lou di chu. Abon a khat la diu ka ti. Chi tum nalai di chu. Ahivang chini ana din jou na dinga chu tua Lhagao Theng ka chan lou ka din jou lou di chu. Lhagao Theng ka din ka nei lou va le chini chu. Ai. Ma pia ki le chan na kito kithi di, i ti chan a te le va na kito man te bol thei dam. Meithal choi bol diu he. Chele phala cha ni thum kinei tu ti ti chu. Ni ti lama. Pasal ya ke na pang tau. Piang, pasal nei lou, nei lou ham. Thilchang nei lou di ham, ka ti nalai sa. Na. Lhagao ka nei lou le. Lhagao ka nei le chun chi predicted. Dalha diu he. Lhagao ka nei le. Na, chi chu. I mi hon in thu thei u. Ahilou vang le, i ki surrender mai thei u. Ai, ti ding man ka i bal be sa ka te, ka cha te no. Kei ka thi nung jong. Ka pan, o, ahin ko sunga ta bil bol a tua, chi crore, crore man ka dalha sang man. Kei jong, ai, Sunday a KBC khom ta an ti mai thei u. Na. An ti diu chu. Lhagao Theng anei lou. Lhagao Theng apoimo dan dan chu. Ni nunung a ti chu. Latter rain i nei diu pa chu hoi u si jo na diu ti chu. Tua Lhagao pai lou. Chu a, Lhagao nasatah a hung kun nalai di chu. Na, tua masa pa hi, gu masa ti, anunung pa, gu nunung ti. Gu nunung chu i don na diu a tua hi kia bol lou chu. Chu chu hi. Cha, numei ho chu, achonpha le chonpha, achonpha lou kihe lou pi chu. Na, khat ho chu chonpha, khat chu chonpha lou kiti lou pi chu. Khat ho chu atheng, khat chu atheng lou kiti lou chu. Khat chu apha, pha lou kiti lou. Khat chu thungai le thungai lou kiti lou. Khat chu loyal and relevant pi ta chu. Jong kihe lou. Faithful and faithful lang na, kitah le chong hilou chu. Bible a sei chu ma chu. Miching le mingol ati chu. Bible ma chu miching le mingol a bou ahi chu. Na. Hia chu, tua hi, nang le kei chu, Lhagao Theng nei le miching hi ti chu. I nei lou le mingol ki chu, amaho bang bang chun to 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 ding chu. Chai kap jong le kan lou. Chu chu hi Lhagao Theng nei lou le, poimo da chu. Khat ho chunga aching u, achi lou nau chu ipi, ipi a, mou neipa hung masanga, a jeh uva chu ching u ham, ahilou le, ipi ti ham. Khat ho chu imu jeh uva chu ching u ham, hilou pi chu, abon cha ka imu chu. Na. Achi angol nau chu, thao tui ani kipoh lou, se se jou u chu dang lou. Nang le kei jong tuna hi, van mi kei kei lou, i chi ngol na chu, Lhagao Theng i nei, Lhagao Theng poimo dan dan chu, Lhagao Theng jao lou koimacha van kai lou ti top chu, mi si soi na. Ole na, ka jo ve. Ti chu na. Lhagao Theng jao lou koimacha van kai lou ti top jeng chu ka teo. Tua i boina jouse ipi ham. I boina jouse, tahsa i boina jouse. Abang Neh le chah ahipoi. Sil le si, neh le don ahipoi. Beri ahipoi. Kuva ahipoi. Drug ahipoi. So, jouse jong, Lhagao Theng nei cheng tale, acham lou pot te. Eiho kibol hat ngai lou. Pakai na Lhagao Theng in nin panpi in tai, Lhagao Theng hung tile, i jol a ding ma cham lou. Tia chu, Lhagao Theng hi apoi a, poimo ahi ti chu kan sei nom e. Chule, tua hi kati banga chu, tua Lhagao Theng hi, Pentecost Lhagao Theng chu inei u chu. Ahivang tua hi Seventh Day Adventist ten ithum u len pen, ingaichat lenpi pen u hi latter rain iti chu. Go nunung ti chu na. Chulai a Pastor Mark Finlay in criteria nga pe chu. Prerequisite to receive the latter rain ti chu. Prerequisite ti chu angaicha masa. Spicer College a khu tua vang nei ni lou, keiho kai lai a chu. Course um chu hyphenated course kiti ho na. Course um in tin, course a khu hyphenated ama le, chipa 321, 322, for example. Cha chu Saint Paul kiti chu, cha lai chu, ka khen na lai chu. 321 chu na la lou, 322 na la thei lou chu. Cha chu hyphenated course jouse chu prerequisite um chu. Prerequisite ti chu chi angaicha momo, chi jao lou a chu na chan thei lou, na bol thei lou ti chu prerequisite chu na. Na bol, chi na jo tokah a chu, chi na bol thei lou di tina chu prerequisite, angaicha masa tina chu. Tua chu, latter rain, go nunung im ichan theina diu a, chi ho jouse ngaicha, chi bol lou a le go nunung chan thei lou di ti chu. Pastor Mark Finlay. Nga pi chu. Khat chu le, thum di, to ask ti chu. Luke 11 na kona chu sim, 11 na chu sim le. Thum in kipe ding nahi ti. Na, hol in namu ding, kivin khon pe ding nahi. Koi jong la thum chan kipe ding ti chu. Athum lou kipe ding ti lou pi chu, ati ai. Thum hi jong la chu lungset man na kipe tan ti ai, ati ai. Ati lou pi. Thum hi jong la chu nang ju na don don lou pi, temperance na pha na ti lou chu. Thum in ati chu. Athum bou chu kipe ding ti chu la tua latter rain chu. Go nunung chu. Athum lou chu koimacha kipe lou ding ti. Chi ding a chu jingkah nilhah a devotion kinei a, eiman, itao ding thum ding ti chu. Na. Chi le chi Bible chu sim sim leu chun. Nangho bon. Na chate uvin gul thum le ipi ti ta. Pi ti ta. Nga thum le gul pe ding koi na um vam. Changlha thum le song pe ding koi na um ti chu na. Nangho bon mi chonse na chate thilpha pe ne lou le. Vana na Pau thilpha na pe da ding um ti chu. Chu khu mi tamtah in interpret bol le, ipi a, earthly blessing a, asei lou chu. Achi sei pen hi earthly blessing lou chu, leiset blessing lou chu. Lhagao Theng ati na chu. Na thum le kape ding ti Lhagao Theng ti chu Pathen chu. Chi o, ipi a, lou bol lou phatna ding lou hilou. Jan ha kasei ta chu man. Chu jouse chu, chi Lhagao Theng pa chi nei ti train an sol ding ti chu. Thum in ati chu Lhagao Theng thum leu chu. Phatseh a itao nau ahi. Mi dam theina ding thum jong le, eima dinga Lhagao Theng kithum masat na. Chu ama dinga Lhagao Theng natong in Pakai iti ding lou chu. Damsah ti ding lou chu, dang khat na chu na. Lhagao Theng pen iti ngai chu. Lhagao Theng thum in ati chu. Ithum tokah uva chu Lhagao Theng chan lou ding. Ithum tokah uva latter rain, go nunung chu chan lou ding ati chu. Chule, The Holy Spirit will come in latter rain power only in answer to prayer. This earnest prayer. Lhagao Theng chu ahung lhun na ding chu lunglut tah a taona seh seh jeh a Lhagao Theng na mun ding ti chu. Lunglut na tao lou Lhagao Theng chan lou ding ti na lai chu. Ya lunglut tah a tao tei tei ding. Ani na chu ne. Criteria number 2 chu le, prerequisite number 2 chu le, undivided heart. Lungthim kikeh lou, lungthim na kigop jing ding tina chu, undivided. Ipi ta, lungthim achom chom kan nei lou. Khat seh seh na ding inei pa chu, thil dang um lou. Pathen thu. Thil dang um lou, Pathen thu. Ken, i khan la, Bible character la, chi chung ka sei pa la, ka mai te se Enoch hi chu. Enoch nasa, ka sa mong mong ye. Kum 320 la hin chu. Na, leiset a hin chu. Ko Jacob chu. 320 years ti lou na. Enoch chu. 320, kum 320 lei a leng chu. Chonse lou hel chu. Ama lungthim chu thil dang umlou, van hi jeng chu. Ama chu eiho tah mong a le hing tho chu. Mi lah a um tho chu. Ahivang chonsetna ding aum poupou le, apel jing ati chu. Hilai a kache ding, mi themkhat, lai a kache nupi ho gossip an, kom khat mi an sei sei. Ta jam. Upa ho jong kino, mi the sei sei ding la. Apel jing chu. Kum 320 ving veng. Nang le kei chu second khat jong kiti lou. Chai hung doh doh le sei, kisei sei pen ding ta. Chu chu mi chu na. Cha chu undivided heart. Pathen seh seh gel uva le. Undivided heart inei thei diu chu. Kei, hilang hin, kei ni gel lang hin, leiset gel ti lou chu. Tua hon ni sia hilang a hi, Pathen iti vang lang a hi, haona ding, sum muna ding. Ino jong sei u, sa Joseph tabang jong, ilah uva hi, khut jung a sim thei lou mai thei. Khut jung a sim khom nom lou mai thei. Khut ni kati lou. Ka khut nga ka sim khom nom, ei mi lah um lou mai thei. Hitabang a mi kita, integrity nei na. Ka khut jung nga ka sim khom nom, um lou mai thei, mi lah um lou. Ka tahsan lou pi kei. Sa Joseph ma chu Enoch a toh tekah le, ima hilou mai thei kit chu. Enoch tabang chu hilou le thei kit lou chu ho chu. Nati ma. Sa chu ka sopi toh, chi mo thu hi poi e. Ka sei vang ka ti a chu. Pathen koma ka sei chu. Ka sei ding ahi na vang ka ti ja, ka bol jou lou kan sin. Lungset tah power nei pen ka bol jou nei ka ti. Ka bol jou mong mong lou chu. Sapon sim tring le, yam undivided heart chu. An undivided heart is a heart totally dedicated to Jesus. Undivided heart, alung kikeh lou, ti chu ipi ham tile, Jesu Christa pumpi kipe pa lou chu, ati chu. Na, totally dedicated to Jesus, ati chu. It is a heart that is completely loyal to Him. It is a heart that longs to do God's will. Chuche chu undivided heart chu. Aloupi dan chu na. Jesu Christa kipe mong mong. Chule Jesu Christa kingam mong mong mi. Jesu Christa dei jeng jeng bol chu undivided heart ti chu. Absolute dependence on Jesus ti chu. Thil dang umlou. Ahahsat atoh jongle Jesu Christa depend jeng. Akipa jongle Jesu Christa depend jeng ho chu. Tua hi hahsat thim pha lou le. Pathen gabel sanga chu insunga luna gatao sanga chu. Askun kithopi thei de. Sum le pai ka Sa Joseph a phone ni, themkhat aman sum nei dom. Na, ti kam ka thei chu. Hitabang kibol lou na. Idammo teng la. Pathen koma tao ti sanga doctor hi pai chu. Nati la. Acha number one Jesu Christa neiu ngai ti. Total ti chu. Undivided heart, an undivided, surrounded heart, a surrender heart, seeking and seeking to please Him in all things. Ati chu. A vital prerequisite for spiritual revival. So, jouse Jesu Christa phatse hol jing ho bou chu, chuche chu undivided heart ati chu. Alina chu le, saturating our minds with the word of God ati chu. Ilungthim u. Ilungthim u hi Bible a di nou deh ati na tabang chu, saturation chu na. Bible seh seh di thil dang umlou, Bible seh seh api ati chu. Ajeh chu, Psalm in asei chu. The very foundation of revival is God's word, ati chu. Revival, i kipatna, i foundation u chu Pathen thu a bou ati chu. Pathen thu jao louva chu, masanga chu, Adventist hi masang uva chu Christmas man lai uva chu. Christmas lai khu ka revival nei louva. Na. Bong, alou neh thei, bo sa yar mi tha a. Jan khovah kei a, nungah ho tong tou khom uva. Adong manu koma tou la revival ama dinga chu, chu kala revival umlou chu. Nasa mo. Tu chung ka revival, Christmas vang chu nom mo, mo revival chu. Pia. Sa neh ang tui, atou khompi ang, alunggel hi a chu na. Chu. Chuti tabang chu revival chu. Ya, nang kibol tho chu. Nati la. Ineo, Adventist i masang kineo lai vang chu. Numei chu mite sin jong. Ta, hilai te si pong nungah khat vetsah la. Ana mu teitei. Chapang neocha nungah khat vetsah la, ana mu di chu. Numei chunga mi kipana chu um chu. Mi vangpha neo chu. Mi ho chu. Numei chunga kipah lou vannoi leiset a koima cham lou chu. Sa ho kisan kipah chu. Sa ho kisan nungah koma chu le numei chu lou. Chu numei ho mi vangpha neo chu. Ta Thangboi ho bang hi, very religious chu. Nungah sei peh la chu nui thotho chu ma. Numei ho mi vangpha neo chu. Numei mi vangpha chu. Achu, numei ho jeh a chu, numei nungah ho jeh a chu, ama revival nei na. Chi revival pa chu lou chu sei chu. Pathen a, na. Pathen a nei mong mong, Pathen thu a kiphumlut mong mong chu revival ti chu. Ta chu Bible in Matthew 4:4 a chu, "Man shall not live by bread alone." Mihem chu changlhah seh seh hing jou ding ahipoi. Ahivang Pathen thu bou ti chu na. Matthew bung 6 chang 63 a chu, "The words that I speak to you are spirit and they are life," ti chu. Ka thu kasei ho hi lhagao le hinna ahi ti chu. Pathen thu a hinna le lhagao ahi ti chu. Chuche chu revival, hello, latter rain, gu nungnung neina dinga hi Pathen thu a kibulphu teitei u ngai. I lungthim pumpi chu Pathen thu a hi nou deh a i koi jing teitei u ngai ti chu. Ali athumna chu. Alina chu le, to put away all dissension between one another. Nangho khat le khat kikah a, kihetthem louna, kinahna, kibaona, na paimang diu ti chu. Kinahna, kibaona ma chu Lhagao Theng itong mong mong lou. Kivetdana umna chu Lhagao Theng mong mong lou. Insung hen lang, khosung hen lang, houbung sung hen lang, tabang chu umchan a Lhagao Theng um mong mong lou. Hijeh chun chu jouse na paimang lou le, latter rain, gu nunung na chan thei lou diu ti chu. Na insunga kinahna um am? Nangin thilpha nahol le, na insung kicham ding chu. Mi khat in, kei pha masa leng ati chu. Kei pha masa leng mi jouse pha nante ti. Insunga kitoh louna um le, tuna hilai jeh jouse. Kei jeh a, henu kei jeh a, hepa kei jeh a, henao kei jeh a, heu kei jeh a. Nei ngaidam. Koi ham mi kei bol kham, ei, hei, hei, kiti ti um lou ding chu. Um de. Um lou ding chu. Ahilou le nupa kikah, kei jeh a. Eiho hi, eiho pao a hi, iji jong hin ngeitah a kikou thei lou chu. Sapte chu darling, sweetheart, honey ti chu. Eiho chu, koi chu. Ange, ange mo chu. Min honey ti chu ange, ange ti chu. Koi chu kiti le kiti. So, ei pao a lim mo ba tu na, sap pao a chu ngai ngai chu. Iji toh kina hen lang, iji nu dang a thei mo le, aji pa nu thei mo le. Darling, I'm very sorry. Sweetheart, I'm very sorry. Honey, I'm very sorry. Angai, angai chu. Hijeh chun vang a sei teitei tho. Kei boinu te da, heu ti dam ka da, ta chu a dang a sei thupi pen chu. Kei mo pu, kei mo jeh, kei jeh hi, kei jeh, kei ka min mo jeh a ti ka sei kai. Na min mo na mo, mo poi kei jeh hi ti ka. Chi phat le chu, ipi bol a chu kinah um di. Ipi bol a Lhagao Theng um da dam chi phat le chu. Na ka potdoh ding. Na hung doh ding. Eh? A bep bep na? Hung doh na? Ti khel nam lou na? Ti teng le chu hoila Lhagao Theng ma la chapa. Eini jong kim lou ta chu. Insunga chu Lhagao Theng te eini jong kim lou de ka ma jam ni jam chu. Hello. Ini a jam teitei ngai chu. Koi ham nai che ngam nu chu. Ama nu, eh? Ti, eh? Ti le chu ti lou chu. Ama vang in lun lun. Oh, kei, kei, kei. Kani bol kei kei ti ji, kei ji, hepa ni ngaidam teitei kei ji, kei min mo ji, henu ni ngaidam teitei kei ji. Ale boinu kei ni ngaidam teitei, heu ni ngaidam teitei, henao ni ngaidam teitei. Lhagao Theng cheng teitei di, a cheng sa hi ti kong, chuna tam atmosphere a chu. Chua chu, to put away all dissensions between one another ti chu. Tabang kitoh louna, kinahna, kihetthem louna, jouse paimang u Lhagao Theng na dei uva, latter rain na dei uva ti chu. Ti chu practice bol u te o. Thangboi chunga kipana chu. Kei masanga hi. Ka insunga kipa thei mong mong lou chu. Jingkah nilhah a worship ka nei u. Kei ka dindoh chu. Koi. Kachaten, kapa, ti jong chu. Iti kei kasep dan in nangho, na um chan chu kivet tong o, iti jo, ti chu kei chu. Hichan kabol a chu, na um chan chu kivet tong kati chu. Kachaten i doi, i neh neh thei mong mong lou chu. Ala kaloinu jong in, thei mong ni tang nai, iti, ti, ti. Iti kei sei ho dihlou pi mo. Dih nge hi ding. Ama chu, kei sei chu ipi dihlou um dong. Kasei chu dih chu la, chu chu la, dihlou bol lou ding chu la. Na tha sei kati chu, na tha sei kasei chu la. Kati chu. Na jingtho lou kasei chu la, ipi ding na mo. Jingtho to ipi kasei ding. Nati la. Kasei chu dih adih chu. Jingtho kati chu. Tho lou kalunghang chu. Jing le tho le ba kalunghang ding kati chu. Gatong nin kati na toh lou ja kalunghang chu, toh le ba kalunghang ding kasei chu phalou jo. Kati chu. Lekha kasim ba kati chu, nasim lou ja kalunghang chu, nasim le ba kalunghang ding. Nasim lou koi ding a nang ding chu la. Kadih dan a chu 100% chu. Ti la. Kadih chu 100% chu. Ahivang insunga kipana mong mong lou. Kipana mong mong lou. Thei mong mong lou. Kei jong hi Lhagao Theng vang kithopi mai thei ve. Kei jong hi ka kithepsah le vang chu ka insunga ta, anop lou chu. Nom kasah lou chu kei jong. Chua chu Thangboi koma, Thangboi hoilam khat a, nei pui lou le thei ponte. Jungle a te, aman thai ni an gon pai chu. Ajing a thai ni an gon pai. Sir, ame, pai chi pai diu he, nop la ta. Kei jong ka nop lou chu ahivang, kisei sa ya chu, sei le pasal khat commitment kibol ta. Ahile, kati mai mai chu. Ka lungthim tah chu, willingness kachi lou chu. Agang pa le kati chu. Chomkhat jou lang bol chi pa he, kino thei thung ngan sin kati chu ka lungthim. Ahivang ama sei ya chu, ama ka ja ya chu. Kani ama ya, am chen mong mong kani ja ya chu. Ka musit thim le chu, hoi teu kati mai ti chu. Ahivang ama Lhagao mi ya kani ja ya chu. Yes kati chu. Kachiu chu. As! Nom mong mong. Go jong ju nalai. Apa kahung tao chu. Ama khulanga che, Joel khulanga che. Keiho thum bou keiho chu. Tua picture kanei nalai chu. Ma katio na ju noiya bu kakihou nau. Kalupna jong chu. Pa! Kei lu te pep seu go va lo lang, go va mang go la hung ju nalai. Kalupna jong chu ta, kapum chakai kanat jeng chu. Chem lou chu sung la na. La kalup chu. Kanat kapum kanat jeng. Vang a chu, amani kaloi teni vel ni. Ei sanga kum 50 upa na kilo. Mature on da le kei um dan kati. Mani mature tha jeng kipa ta nui seu man. Kei pa chu kakivel le kadih lou chu. Sele phalei chate. Na. Amani kei sanga upa jo mature am chu thei mong mong te kati. Kahung ka, cha chu, kahung kigel gel a. Kahung tao vang chu hung nom pan ta, kahung tao va le kei jong. Kei jeh hi ka insung kan ti gel ta chu. Ahivang a chu, insunga chia kachate kei themmo ti ding pa cha ta. Achem lou chu. Thangboi koma kasei, katah di to, Thangboi kei pi. Kalhun le pi kasei di to. Nei taopi anu le, nangni nei bolpi anu le kei vang. Joel, Thangboi ning, nangni nei pen kei vang. Kachate khong kei themmo kati din. Ha, dan dan chu thei lou chu. As, ka dan dan chu vang chu katao, katao, Pathen nei seisah teitei in. Kasei lou a le thei lou din seisah teitei. Khatvei hi seidoh phot phot lang pan, adam pi. Khatvei sei sei nei sei, kalhun lhun tun la nei sei sei kati. Cha cha nom lou chu. Anu di liam ka. Kahung lhun. Kahung lhun me hi va ka mi la kikhop chu. Kan sei ta kei. Kei themmo hi ma jouse kan ti kaja nu jeng chu la. Pa kachu kaseidoh chu nom kasah dan dan. Kachate hung. Chu ba. Hung va hung chu. Kachaten kei kadindoh chun cha amai mun jeng chu. Ahivang chun la kei themmo kati chu. Amai hung va chu. Nop asah dan chu la, kei jong nop kasah kajan dan dan, chikal si ko, hita chu kapro chu lou chu. Boi, jingkah tho hi, ta phatchomna si, na phatchomna jingkah tho hi ti bol phatchomna ti ho kasei tai kasei, ibol diu, bol diu, kalunghang behseh, kasei lou na. Approach a la kahung thip dom chu, Lhagao Theng in panpi ni jal chu. Cha chu insung hi nom chu tua hi, insung khu tuti behseh a, masanga banga chu. Alfred Dei toh hon kakihou thei lou chu. Ama kho chunga lunghang val ta chu. Kapa ni bolna momo ti khatvei oni ama kho kha lou chu. Pana chu ta bol ta vang khu. Kapa ni tong katoh kha momo lou chu. Kathusei ngai lou na hoi bol kadoh dam ti dan kei chu kei chu. Ai, tua vang khu. Mai u si, chikan bol phat na khu. Ama hung i khat in tin, hung kilham in tin. Ti la chi, ma cha responsibility la lou chu. Pathen lungset tua chu, oja hung panga tua kei, ol a kol chu. Discipline lang han lang mo se ama ho. Ta, warden teni kitho pia ma, ta hi man cha man pu chu. Ima cha lou chu. Ka di, na pa cha ni di pe pe lang tuang kei ka lal, ka lal. An tua chu ka di thong thong, cha ka di na pa cha ka di, ka di te la chun. Khulang pe ka di chu. Ahivang a. Kigel na, Lhagao Theng na toh theng na na. Ipa ka di, bia ka di, ka tiam, ka sei lou na pen chu ipi ham tile. Sei le pare mi pa kai chu. A pa kai chu. Ipi la chu kei ka neo sa da mo la. Ka di chu. Chi hi kiletsah na chu. Pride. A pa kei chu la na ma, kei koma ngaidam thum, kei ni pa ta ngaidam ka thum diu. He pa ka bol khe le, ka tho lou ni ngaidam ti diu chu la. Ti di jan chu kei chu kei ni gel dan chu. No, lo, lo dan chu. Na, chu chu nok chu na chu. Pride chu. Kei chu chi insung hen lang hen le insung practice bol le ban ban nom thei chu. Chi lungset tah in chi bol le Lhagao Theng in pui ti ka nom. Chule active labor for others ti chu. Midang natohna dinga hi thanom tah in pan ding ti chu. Midang panpina ding hen lang, Pathen thuseina ding hen lang, ahilou le mi kithopi ding, Thangboi chu. Chavang chu example, living example khat nahi chu, ene. A insunga ding imacha toh lou chu. Mi dinga kipe jeng chu. Ahivang insung dinga ka toh tong poi ti leng chu. Khoiam phat nem. Anu damlou, anao damlou. Adal kit jeng chu. Adamna anao a la dalha. Mi panpi jeng chu. Nikhat na Lhunsat an po vang chu. Kei chu nilhah chu ngoi de, kei chu kamchang ama chia. Jan khovah kei topi. Ajinga sun lai chang tai khat na ka imu chu. Akipe doh dan chu na. Tabang chun mi ding active bol lou. Lhagao Theng na chan diu ti chu. Selflessness ti na chu. Na, na ho kipe doh le chun Lhagao Theng na chan diu ti chu. Tu, chan chu hi. Lhagao Theng poimo mama jeng hi, kati ho. Hichu Lhagao Theng ding hin, thase lou hel ben thum jeng u tin, pang jeng u tin, eiho hiti mai mai lou ding. Pathen in eiho chu mangthah ding dei mong mong lou ding chu. Pathen thu helou a in, chimi ho, Kuki ho chu Pathen thu helou a, thi mang ni Pathen adei tah kati ngam chu. Dei mong mong lou ding chu. Nom mong mong lou ding chu. Amavang, i kipe lou vang le, vang chu thi mai mai thei u chu. Tua Pathen in eiho chosen in chu i lhendoh u chu. A lhendoh sese phatah tah i pan uva le, i thi lou hi ve mite thu i huhhing teitei. I mite huhhing dia Moses bang a i thoi sol lou ti. Moses changa sol le, eiho chu tampi tah i sol lou ta chu. Tua chu, keima ka kinep ni chu. Tua chu, thase lou a i pan ding. LC mol hi na lungneo lou ding chu. Nikhat le, chilai hi history a kiti chu. Chilang area pumpi dinga chilai chun lai chu. Na, hing le ma dinga china lai lou. Na lungneo lou hel be ding chu. A khomi pung hen lang pung hi te jong le. Kho lou. Faithful tah na mo le, chi history chu ki. Amaho jal a, cho jal advantage. Amaho jal a, amaho jal a kahi ve, amaho jal a, LC mol te jal kahi ve. An ti ti chu. Na, i lungneo lou hel be ding. Seidoh nom in ka kipah in. Kisong lel pou te. Kei vang chu tua evangelist ho, pastor ho ka vena, na ho, na dong jouse ka vena le. Ka kison lel lou hel be chu Pathen ka sun, ka Pathen jal a. Pakai. Tua chu kisong lel na cha, apa na pan diu. Taona na tho va, revival, reformation. Nasatah in bol diu. Lai themcha khat, sim te ding lai themcha khat. Tua na ka sei ban chu. There is nothing that Satan fears so much as that the people of God shall clear the way by removing every hindrance, so that the Lord can pour out His Spirit upon a languishing church and the impenitent congregation. Satan hin thil dang kicha nam poi ti chu. Lhagao Theng a mite thil phalou, i khalou jouse, a dalha mang uva Lhagao Theng ahung ding pa seh chen diu kicha ti Satan. Satan imacha kicha poi ti chu. If Satan had his way, there would never be another awakening, great or small, to the end of time. Satan hin ama thil bol theina hi, bol thei te ve ding ahi le, awakening, ado revival hi, alen jong, aneo jong, aphal mong mong lou ding ti chu. Ahivang Satan ajo lou ding chu. Ajo lou ding, eiho a um chu. There is nothing that Seventh Day Adventist Church needs more than a genuine spiritual revival. Seventh Day Adventist dinga hi revival tahtah pa hi chikal a angaichat umpoi ti chu. There is nothing that Satan fears more than this promised revival. Chi Pathen in revival promise bol chu na. Athutep chu. Chi chen diu kal a Satan akichat imacha umpoi ti chu. There is nothing more important for church administrators, pastors, and church members than seeking this revival together. There is no greater priority. Church administrator hen lang, pastor hen lang, evangelist hen, layman hen, koi dinga jong, chi ho dinga, chikal a poimo, chi revival thumkhom le dinga poimo imacha umpoi ti chu. Na, chikal a eiho dinga priority, apoimo pen umpoi ti chu. Chilai a sim kit lang. But revival always begin with one man, one woman, one boy or one girl on his or her knees seeking God. Revival hi, itiham tile, revival hi aphat sea mi khat, ahilou numei khat, numei khat, ahilou nungah chapang khat, pasal chapang khat a kona. Amaho dilsu uva, dilsu uva kona Pathen abol uva kona hung boi ti. Mi khat a kona revival hung thei ti. That's why you can be that one person who is used of God to bring spiritual revival to your home, your church, your school, or conference. Nang jong chi mipa ham, minu ham, nungah nu ham, gollhang chapang pa ham nithei. Na insunga, na houbunga, na school a, na conference a, pumpia revival hung lhung thei chu nahi ding. Chuchu hi nom lou ham? Kei jong chi pa chu hinge ti nom lou ham? Kahi nom chu. Chi revival hung lhunna pa chu, hung kon pa chu kahi nom e ti ham? Na, kei jong chi pa chu kahi nom e, iti soh ding. Kadei mama jeng. Chi apoimo mama jeng in, hichun, Second Chronicle bung 7 chang 14 a sei banga chu na. Kamite chu akisih uva hung a le, ipi ti tai? If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Kamite chu, kamin a kikou kamite chu, ahung kineosah uva kisih uva hung a le, agam u jong, na, achonset nau kangaidam ding, agam u kasuhdam ding ti chu. Chuche chu kineosah tah a Pathen ibol jing diu ahi ti kaseidoh nom in. Chuche chu tunin kasei bang chu seithem kaipon jongle, pon a jeh a kahin sei hin chan chu hin tin Pathen phatthei boh in tin revival lhunna ding chu kihou te. Kei a kon revival lhung hen ti soh kei tin na. Taona nei soh kei kaseidoh nom, kasei khel Pathen in ngaidam in tin kasei chan chu tan kipat. Amen.